Croeso nôl ato ni I Bencampwriaeth y Bustych yn y ffair eia feleni. 11 o Fustych gorau'r wlad o flaen y beirniad Prif Penny a Trevor Lyons. Prif Penny yn gweld y Bustych heddi am y tro cynta. A tybed a fydd na gydweld fel oedd y Bencampwriaeth yr Heffrod. Dwi'n siŵr y bydd na. Sion Eilir sy'n gwmni fi o hyd ac yn y man Sion gewn ni glywed gan Trevor dwi'n siŵr nawr cyn I nhw fynd ati I ddewis y Bencampwr. Le ti'n meddwl mae hon yn mynd? Ia, wel, efo'r Heffrod, fi o'n nhw'n mynd hir. Na do. Achos o'n i'n meddwl bod neu pyn o pendroni mynd I fod, ond fi o'n nhw'n mynd hir yn penderfynu o gwbl. Sion ni'n dychmygu bod Chris yn tynnu tuag at Bustych Donaldson. Yr un di nawr sy'n ei gynharach. Yndi. Ydy Trevor yn meddwl rhyw fath? Dwi ddim yn siŵr. Bosib bod ne fwy o bwer na hwnnw yn ei dop, ond bod y cywirdeb ne gen fo, a'r presenoldeb ne anhygoel gen fo. Y ddoi yn sgwrsio yn ddwys. Yn hen drafod I penderfyniad. Swn i'n deud bod ne fwy o drafod tro yma. Oes, mi'n cytuno dy ti. Mi'n cytuno dy ti. Yna olwg mwy difrifol ar ei gwynebau nhw tro yma, does? Oes, digon gwir. Ond y cwestiwn ar y fesau pawb, pwy sy'n mynd I fynd â hi? Mae Prif Penny yn mynd nôl at y Bustych Coch yn y canol. Mae e'n mynd nôl hefyd at un Donaldson o Cymru ar Black Bomber yn pwyso 610 kilo. Yn fyna mae Prif Penny o hyd, ynddo fe? Ie. O, le mae'n mynd? Le mae'r garden goch yma mynd, gwedwch? Chris wedi mynd lawr i'r pen pella at yr un trwma yn y dosbarth yma. Gyda'r trwma ta beth yn y dosbarth. Dod o wlad yr haf. Dwi'n meddwl bod un o'r beirniad yn mynd I anerch y dorf sylweddol sydd wedi ymgynnull yma. Drychwch o gwmpas y sied wartheg yma. Mae'r lle dan I sang. Pawb wrth I bodd yn gweld y gwartheg nôl yn y cylch unwaith yn rhagor. Wrth I bodd yn mwynhau'r cystadlu. A mae yna hen drafod unwaith eto, Sion. Dwi'n meddwl bod nhw'n cytuno tro yma. Diddorol. Diddorol. Na, nhw wedi ysgwyd llaw. Reit. Dewch I ni glywed beth sydd gan Trevor Lyons, dwi'n meddwl, bydd yn anerch y gynulleidfa'r tro yma. Dewch I ni weld beth sydd gan Trevor I weid cyn I nhw fynd ati felly I ddewis Bencampwr y Bustych yn Ffaeria 2021. Un peth sy'n sicr, mae yna gyffro mowr di bod yma. Mae'r diddordeb yno I hyd. A pawb yn aros yn eiddgar I weld lle mae hon yn mynd. Unwaith geith Glyn y meicroffon I weithio, mi fydd Trevor yn cymryd yr awened, dwi'n siŵr. A dyna ni felly. Y foment fawr yn agosau. A Glyn nawr yn cyfarch y crowd sydd yma. A nawr fe dawela I glywed Trevor Lyons yn anerch y gynulleidfa. Over to you, Trevor. Thank you. Just like to say thank you very much to the Welsh show for inviting me to judge. It's a great honour and a great privilege. I hope I've done all right. And also the competitors, what a show of cattle. You know, it's just unbelievable. The quality, the turnout, everything. And, you know, it's just amazing. But, yeah, there we go. But we have chosen a champion. So, yeah, we'll finish now. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Give a good round of applause. A dyna ni. Trevor Lyons, un o'r beirniad y Bencampwriaeth y Bustych heddi, yn sôn am pa mor falch
Yw e o fod wedi cael yn rhydydd o feirniadu ac wrth gwrs yn llongyfarch yr arddangoswyr ar ei gwartheg a'r safon o wartheg sydd yma, Siôn. Ia, safon arbennig unwaith eto. Mae Trefor wedi gwneud gwaith arbennig unwaith eto ar y fath a Chris, ac dwi'n siŵr awn nhw allan. Lle mae'n mynd, Siôn? Lle mae'n mynd? Lle mae'r garden goch yn mynd yn osbarth y Bustych? Dyna'r cwestiwn ar wefusau pawb. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Un edrychiad ola. Rhwng y ddau fystach yma, swn i'n deud. Mae'r llaw yn barod i fynd. Pwy sy'n mynd i chael hi? Cymru, yr Alban, Iwerddon. Mae'n lawr i'r pen draw. Y pen pella. Richard Wright o Wlad yr Haf. Wel, na chi stori. Wedi'n twyllo ni gyd. Wedi bod yn talu sylw i'r rhai yn y canol, ond na 1-4-7 y Bustych Coch. Frankie wedi mynd â hi yn pwyso 642 kilo yn eidon werth i weld. Dyna chi siap, dyna chi gywirdeb. Top arbennig i hwn, swn i'n deud.